Hola, buenas a todos. Vamos a continuar con las clases por video, esperando que se encuentren bien todos. Vamos a hablar un poco de lo que viene siendo la cocina española. Sí, más que nada esto sería dirigido a los chicos de cuarto, ¿no? Más que nada para que empiecen también a acumular más información acerca de la cocina española. Algo que se acaba de ver hace poco, el 2019-2020, empezaron a seleccionar los españoles los 10 productos más utilizados en la cocina española. Fue una encuesta realizada por diferentes chefs, ¿sí? Y algunas personas, obviamente de origen español. Con esos chefs pues se encuentra Johnny Roca, todos los que son los más famosos ahorita en la actualidad, y empezaron a hacer la encuesta, por lo cual consiguieron en 10 productos más típicos, más famosos y más representativos de la cocina española, y principalmente tomando como número 1 el jamón ibérico, que es el famosísimo jamón serrano. Vamos a hablar un poco de ese ingrediente primero y posteriormente vamos a ir hablando de los demás, que en total pues serían 10. El jamón ibérico, bueno, está cotizado como los mejores jamones del mundo por su técnica de el proceso de salado y secado, ¿no? Que es un proceso algo difícil, ¿no? Y es muy característico de ese tipo de jamones. Para poder hacer ese tipo de jamones necesitamos especialmente de la crianza del animal, que es el cerdo ibérico, ¿no? Y principalmente de cómo es su alimentación, ¿no? Su alimentación está basada directamente en las bellotas de los alcarnoques, que viene siendo el árbol donde se saca los corchos para las botellas del vino, de los vinos tintos o los vinos blancos, y acompañado con un poco de zacate, de hierbas, ¿no? En campos abiertos, que eso genera que el cerdo, ¿sí? El cerdo ibérico, cada vez que camine, haga un poquito más de musculatura, pero gracias al alcarnoque, a las bellotas que contienen una gran cantidad de azúcar, ¿sí? Generan una gran cantidad de grasa, y esa grasa, ¿sí? No se queda en su cuerpo, sino que se va penetrando en su carne, y esa es la característica del sabor del jamón ibérico. Entonces, principalmente una vez que se alimenta ese cerdo, ¿sí? La pieza adecuada para hacer ese jamón, pues sería la parte trasera del animal, ¿sí? Esa es la parte más importante que se utiliza para hacer el jamón serrano, y se le llama las paletillas, ¿no? El resto de las piezas se utilizan para hacer embutidos, chorizos, salchichas, algunos otros productos que se comercializan. Pero principalmente para hacer el jamón serrano vamos a utilizar lo que viene siendo la parte trasera. Una vez que selecciona esa parte trasera, empezamos con la técnica del salado, ¿sí? Principalmente para hacer la técnica del salado necesitamos un día en la sal por cada kilo de lo que pesa el cerdo. Un ejemplo, si pesa 30 kilos, van a tener 30 días en sal, ¿no? Una gran cantidad de sal, debe estar cubierto completamente de sal, y en ese periodo, principalmente, bueno, vamos a empezar el secado, ¿sí? Que va a ser sacar lo que viene siendo la humedad y la sangre, ¿sí? En ese periodo hay movimientos de las piezas para que no se vaya a generar, ¿sí? Algo, cuestión de que se empiece a echar a perder la pieza, ¿sí? Es muy importante la ventilación y la frescura. Debe de ser un lugar muy fresco, ¿sí? Y cuidar mucho lo que es la ventilación. En ese lapso de tiempo de desalación hay que estar en movimiento. Una vez que está en movimiento, ¿sí? Nos va a ayudar a evitar que se vayan a acumular bacterias. Una vez que ya pasó ese tiempo, viene el otro proceso de el secado, ¿no? Que es donde ya se limpia la pieza, se enjuaga la pieza y se empieza a colgar.
para su secado. Es ahí donde la carne se empieza a hacer un poco más dura, se empieza a hacer un poco más seca y empieza a perder su gramaje hasta un 35-40%. Se empieza a hacer un poco más chiquito y tardará de 6 meses para que ese jamón esté listo y podamos consumirlo. Ese jamón, una vez que ya está embolsado al alto vacío a la venta, te puede durar hasta 2 o 4 años para poderlo disfrutar y consumir en algunos platillos o en algunos bocadillos de mesa. Entonces les dejo esto aquí para que ustedes sigan ahora sí que acumulando más información y poco a poco le vamos a ir haciendo llegar cada vez más y más cosas de la cocina española. Empezamos con el jamón ibérico y después vamos a continuar con otros ingredientes que sería el siguiente, el aceite de oliva. ¿Sí? Hasta luego, chao.